Martang yang mahita. Tuhan mau lihat madi denggan di basami na mangaramuti ngulu nami saat tutikyon. Paso-paso mahami dinalahu manangiho katam nabadi. Rupi mahami Tuhan di bagasat tordimi. Amin. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Turpuk jamita partangiangat dihita. Imana tersurat di buku Pangukapon Biddu 10 Sada ayat 15 sahatu ayat 10 sia. Tapi utiu madirohata songonom madido. Dungi dipalu surusuruan na papituhom masarunena. Jadi masama soara na gogo di Banua Gijang akka dipadok. Nunga sahat tutuhatai dohot tu Kristus nai harajaun ni hasianganom baki raja maibana rodi saliling-lilingna. Ia situana 24 na diadopan ni debata akana masih huduli habangsa nabi dipatuka mabuhi nasida uhud disobama debata. Ninna nasida ma nama dok mauliate do kami tuho ale debata si gonggom saluhuna na mangolu nuaing nang najolo ala naung di elitoko hagogo ommu na balgai jala ala naung baki raja ho nunga tarimas akabangso gabe Roma rimasmu dapok matikini akka naung mate asa ni human uhut mangalehon upa tu akka napasom ima akka panurirangi dohot akka nabadia akka namakabiari goarmu akka namekmet rodi akka nabalga huhut mangago akka na mangago tanoi. Dungi di takuk ma joroi ni debatana di Banua Gijangi gabitari dama poti parpadanan na di joronai jadi masa ma akka hila doh suara ronggur doh lalo nang abolas nabelga ima saatna. Huria na hinaholongan ni Tuhatta moloro pangalilion tu halak Kristen opat ragam ni sikap ni halak Kristen mengadupi pangalilion ni. Na perjolo adong nama malos. Dibalos kekerasan ni marhite kekerasan. Na peduahon adong nadalu menyerah tu parukilo ni. Di pasa diri na tu nama baik parukilo ni manang diswadahut Yesus. Patuluhon di pasama-sama dirina mar diplomasi manang mar ilmu selamat. Kristen HP identitas agama di KTP dan Kristen B. Paupaton lampatuguhon haporseaon ni na marukili. Sikap napaupat ponido, sikap mengadupi kekerasan. Molo tergugut tita, unang telului jalan selamat. Unang tapahobbar dirita, tu kelompok masyarakat na mangilesi hita. Unang tabalos. Unang mabiar nang pemayoritas na peburu-buru hita. Pos rohatta, margogo du Tuhani mangurupi hita. Tu ibana hita mangalu-alu, unang tu portibion. Bulus tu ibana, ala gumogo do ibana sian portibion. Unang mabiar, jala ganggu, moloro ogap-ogap siya parukamu na asi. Alay, lamar si hohot makapo si Jesus. Martiki do huwaso ni najahati. Sa pala di papatar Tuhani huwasona mapursma najahati. Dang manahan maradupon haguguon. Tuk dohwaso ni Jehoba paluahon na porsiay. Haporsiaon na songonido diigil ni buku pangukapon dohot turpuk jamitata ditikyon. Asa manah kita saat rodi ujungna ay rodi seliling nililing na do huaso dohot haguguon ni debata. Di mulutta. Huria nahian holongan ni Tuhatta
buku pangukapon di surat si Yohanes uju terbuang ibana di Pulau Patmos ala parsiohotonna di Yesus. Di habuangani di pasah di batatu ibana hapapatar ni baga-bagana taringot tu hamonangan ni Yesus doh las ni rohani na marsihohot di ibana. Sian Pulau Patmos ditongos pangukaponi tu huria na di pitun na di Asia, huria na marukil ala pangalileon na pinamasa ni Kaisar Domitianus. Dipayaksa Kaisar Domitianus do marsobba tu ibana, manangise na tardapot manubba Yesus dipasiak-siak manang dibunuh. Domutusima nanaing pasahaton ni si Yohanes pangukkaponon. Ala si tongdo ro Yesus paluahon na persea dohot manguhum portibion asa manoktok kita. Maka posi ibana saliling di nguluta. Pinoman adong matulu. Na perjolo tapatupa mai marhite na makaposi ibana. Asa unang ganggu huria na mangadopi parukilon na borati diturpukon diodol si Yohanes taringot tu hasitongan ni sude nani idana taringot tu haroro ni Tuhani. Didok suru-suruani tu si Yohanes manoktong jalahot rodi saliling ni leleng nado harajaon ni debata. Na peduahon marhite na pasangapon ibana. Ubege buah-buah na Roma Tuhani mamitor marsobba ro si Yohanes tu suru-suruani. Alani i nakita pe manoktong mahita marsobba tutuhani seliling di ngoluta di portibion. Songon topik minggu ujung tahun parhuriaon ima parningotan di akan namoting sadarion rodi seliling nililing nado pamaretau dohot harajaon ni debata. Naing takas tuganup na persea paboa naso ado kuaso hagugoon dohot harajaon na manokpong rodi seliling nililing na dukon harajaon ni debata na tumoppa na sana adongi ima na madok au dobonana do tujungna debata nuai debata naung adok kian na naing roi si gonggong seluhuna. Siang mulana saat rodi seliling nililing na ibeneru na manoppa nasa na adong jala na marhuaso digijang ni saluhutna. Asa molo adong pe na madok adong debata di son adong debata di san manang songok Kaisar Romawi na maniktikot tu sa dok bangso dohot luat na ni rajaan na bahwa ibana sendiri debata si sobbaon tung hata gabus dohot na pamurna-murnak diri doi. Haidanga dok kuaso do agogoon iya so dilehon na marhuaso di atas ni saluhunai tu ibana. Debata Jehovah sasadasa do na maniup sado waso do tarajaon na manoktong rodi saliling-liling na. Molo adong pe pamareta manang raja parsatokinan doi. Adong do obas ni i tibudo salpui songon pangulus ni alugo. Songo bunga-bunga na mangerbang di manugot yari nung ngamelos botarina. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta di minggu ujung tahun parhuriaw non di paingot hata ni Tuhatta dohita asa hotita marhapursiaw na tugutu Tuhani ibana do na marhuaso jala marharajaw seliling-liling. Alani i ikom mangulu di bagasa pos ni roha dohita totong madok mauliate jala pasangap Tuhani halak na mertua dohita parjabar haluaun dohot hanguluan naso rasuda di bagasa karajaon ni dibata. Alani i marsihoho mahita di bagasa kaporsiao tutuhatta Yesus Kristus tapatuduhom ma hasa tiaotta doho parsitutuotta ganup tiki marhobes sian nasaroha dohot mamuji pasangapon guarna. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan
didenggan di basami diramoti hodong ulunami satu ujung ni tahun perhuriaun di tahun 2024 tahun ramoti hami toktong asa manoktong setia marhapor siaun holat tuho. Amin.